Lambert. Bet chwilio am rhediad Liam Thomas. Bêl a gan Isaac Lambert. Thomas. Tu mewn i Emlyn Lewis. At Charlie Edge ar y postyn pella. Alex Lang yn sefyll i fyny. Bêl yn disgyn i Liam Thomas. Gwaith da gan Liam Thomas ffindio Buckley. O na, Gecos Martin oedd yn wir. Medda Mr Livesey y dyfarnwr. Lewis Rees yn llorio. Liam Buckley yn y cwrt. Dail Flint o 12. Gornal isa Rhwyd. Nath Alex Lang ddim symud. A mae Niall Flint wedi rhoi Derwyddon Cefn gol i ddim ar y blaen. Evans, penio ymlaen. At Lewis Rees a gwaith da gan Michael Jones yn y gol. Liam Thomas. At y canol. Lang yn ei gollwn ni, yn y llawio, oedd wir. Llawio ar y linell gan Joe Evans. Ac yn wir, Mr Livesey yn dangos cardyn coch i'r amddiffynwr. Niall Flint. Nybyn Alex Lang. Lawr y canol. Ac mae Niall Flint wedi dyblu mantais Derwyddon Cefn. Hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Rosgro. Rees, Rosgro wedi prau rediad. Ergyd da gan Lewis Rees. Price. Chwilio am Hillier efo'r bêl hir. Torres yna gynta. Trio gwarchod i nôl, mae Hillier. Yna oedd Torres yn tynnu Ryan Hillier yn ôl. Nagwedd medda'r dyfarnwr. Nacho Torres yn lwcus yma yna. Jones. Pas da gan Jones. At Elliot Evans. Evans tu mewn i Torres. Heibio'r postyn. Cyfla yma yna i Elliot Evans. Chwiban ola gorfoledd yma i staff, i chwaraewyr ac i gefnogwyr Derwyddon Cefn. Wrthyn nhw ennill 3 phwynt cyntaf nhw o'r tymor. Ac y wir i buddugoliaeth cyntaf nhw ers 34 gêm cynrair.